Azul s umata. A tarwa Imaziɣen, mačči d awal kan, s leqdic i d-tettbinem. Teṭṭfem tiseɣlit, ur yelli wara ɣ-tt-ikksen. Teṭṭfem tiseɣlit, ur yelli wara ɣ-tt-ikksen. Imdanen, anda bɣun lalen-d, si zik n zik i d-ttmektayen, ttgen timeɣriwin. Yessulef-aɣ ass-a ula d nekkni ad d-nemmektit, wa nesfuktit ayen i ɣ-d-ǧǧan. D ayen ara d-yeqqimen i wakken tara-nneɣ ad tili d tin ɣezzifen, ad tili d tin iǧehden. Ma yeggra-d uẓar deg-neɣ, ad t-neg i waya. Ass amezwaru n yennayer, d ass amezwaru i useggas, deg ara nessaram lehna d liser i yal yiwen. Afud ad yuzur, tagmat ad tezdi, aẓar ad yessaɣ. Anda tebɣum tilim, a tarwa umaziɣ, a tarwa n yiseɣ, tebnam-tt f tissas, ur tesgim tilas. Iɛeddi i iɛeddan, ad s-nget lsas, ad terna ad tali. Ad necbut imdanen s tussna ɛlayen, nettat ad teddu, ad s-neg amkan-is, ur tettbeddil amkan, ad tezdeɣ deg wulawen. Ass-a d ass-nneɣ, d amezwaru n yennayer, d aqerruy useggas, d aqerruy ara yesfukti bu tissas. Ma teččam terwam, ma teswam telsam, ur d-yewwi tatut f wayen akk i iɛeddan d wayen d-iḍerrun. Anda bɣun ilin wid yettɛettiben, mi njerreb leɛtab, d tuɣalin deg dis, mi nwala lmut d wayen i nesɛedda, ur nsettuy tasa. Ad nessirem i yal yiwen, ad s-ttwasefḍen imeṭṭawen, ad ḥlun leǧruḥ, ad d-ggrun wussan ẓiden.